IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agrubwat iti MPTC Tour of Luzon iti Sango ti Kapitolyo Probinsyala karayto nga aldaw nga Agturong iti Candon City, Ilocos Sur. Segon ken Miss Helen Rose Domingo, Sports Development Officer dito probinsya, mangrugida iti oras si alas 9 iti bigata. May naig iti raytoy kidaw na karay iti kaprobinsyaan ang makikooperar iti nasaong nga aktibidad. Dito sila mag-take off going to Candon para dun sa sa Candon yung pa-finals na nila. So Imunan iti daytoy naggapo iti MPTC Tour of Luzon na iti ili ti pagudpud kan nagturong da iti ili ti paway di Kalmana Mayo 7 kan ditoy syudad ti pagarubuatan da itang aldaw. May palagip at ti Tour of Luzon kat aktibidad da iti bikers manipod iti agduduma lugar kan dapay da iti naggapo iti balla si taaw. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.